Si può preparare Galiotto, Calandrino, Cassano, Galiotto e Calandrino.